Nyob zoo na, hnub no ces peb cov niam txiv tub tuaj cog nplej na, tsis ntev xwb twb txog caij cog nplej lauj. Ces no tab tom tuaj pib cog nplej. Nplej, ib xyoo puag ncig los thiab na. Peb teb chaws no ces cog cov pas no, hliav xwb na. Cog pas hmuv, tsis muaj lub keem na. Yus nchuav tsis lub keem ces kawg cog tus pas. Rau mas ntxhais. Kuv tus ntxhais tab tom rau nram no tuaj. Rau xob rau ntau ntau lauj. Rau tsawg, rau yam peb cog yub kab ces tsis zoo lauj. Rau koj tod. Tej niag hav tsua liab no mas pog luas xwb, teev laj me ub me no muaj txhij tiag tiag lauj. Tuaj nyob pem teb no mas kaj siab kawg kiag na. Ib nyuag tias yog tseem muaj xam nyas ces kuv xav tias ntshe tsis xav mus tsev li lawm. Peb tseem cog qhov no puag tod lawm puag tid, peb yuav muab cog nplej nplaum na. Lub caij no ces nceb txhais tuaj cuag tsi no, caij ua liaj ua teb no, caij cog nplej no, mos nyoos no xwb. Ib tug nkaug ces ib tug rau na. Nyob rau teb chaws no lawv yeej cog nplej ib txwm li no, puag thaum teb chaws ntuj tsim teb raug na. Tsis paub seb lwm lub teb chaws seb cog li cas na. Lub teb chaws no ces yeej cog li no na, leej twg pas ces cov txiv nkaug cov niam rau, niam txiv nkaug ib chim sab ces niam ho los nkaug txiv ho rau xwb na teb chaws no. Nyob rau Hmoob Nyab Laj ces peb xuas hmuv raws paub. Xuas hmuv ces leej lub hnab sev ces nyias nkaug nyias, nyias rau nyias na, puav tag ib kab teb na. Teb chaws no ces ib tug nkaug ib tug rau, ces puav tsis laib dav li na. Cov no yog noob nplej nplaum na, cov qhov nplej nplaum coj mus tuav ncuav, tuav ncuav nplej tshiab.